à Victor Hugo. 80 ans déjà, qu'au ciel de la patrie, ployante sous le joug et par le fer meurtri, un astre se leva, pâlissant les flambeaux, comme fait le matin les lampes des tombeaux. Comme une rose teinte au sein de la victoire, à l'horizon brumeux où fumait le canon, du vieux sol paternel jaillit la fleur de gloire. Ô poète immortel, où rayonne ton nom. 80 ans, déjà, que ce beau nom sonore, secouant dans l'azur des fanfares d'aurore, traînant des étendards à l'orient vermeil, réveilla l'art français de son trop long sommeil. Sur les autels brisés, la nuit était venue, que déchirait d'éclairs la fureur des combats. Quand, soleil radieux, tu rajeunis la nuit, proclamant que l'art seul est un maître ici-bas. Sur le seuil tourmenté de ce siècle farouche, ainsi qu'un feu du ciel qui fait pur ce qu'il touche, lumineux et puissant, tu mis ton pied vainqueur, et la France sentit s'apaiser son grand cœur. Car tu portais au pli de ta robe étoilée, prophète au front pensif parmi les francs élus, l'oubli des deuils sanglants de la France voilée, et l'éternel pardon des âges révolus. Ta main tenait la clé formidable d'une ère, et c'est pourquoi ton nom, comme un bruit de tonnerre, de l'avenir ouvert doux et sublime enfant, sonne encore aujourd'hui dans l'écho triomphant. Hugo, Victor Hugo, cri des saintes batailles, où le juste et le beau vainquirent à la fois, où, pareil à l'armure aux profondes entailles, l'âge de fer s'ouvrit devant l'âge des lois. Hugo, Victor Hugo, nom que la foule acclame, large comme la mer et pur comme la flamme, par les rocs déchirés, les buissons épais, tu creusas le sillon de l'éternelle paix. Hugo, Victor Hugo, mot qu'en lettres brûlantes, le temps écrit au front des âges à genoux, orgueil des bons, effroi des gloires chancelantes, salut au nom sacré du plus grand d'entre nous. Vieillard auguste au front neigeux comme les cimes, et de qui la pensée habite les sommets, aigle calme et debout, après les vols sublimes, le génie ouvre encore l'aile que tu fermais. Chaque souffle, en passant, la déploie et t'enlève, plus haut et par-delà les accidents houleux, et fait planer ton verbe, ainsi qu'un large glaive, posé sur le coussin des grands nuages bleus. La jeunesse du cœur rit encore sur ta bouche, aux frères des proscrits qui connurent leur chemin. Et, du lit de lumière où ta splendeur se couche, rayonne ta pitié sur tout le genre humain. Tu ne descendras pas sous quelque mer profonde, flambeau d'un jour plus long que tous nos jours mortels, car la gloire te pose à l'horizon du monde comme un ostensoir d'or aux fêtes des autels. La brume des encens auréole d'hommage, le superbe couchant de tes ans glorieux, et d'un nimbe
robes de pourpre entourent ton image, dont l'éblouissement effare encore nos yeux. Car, ô maître, en toi seul vit l'honneur de la lyre, qui sentit, tour à tour, sous ton doigt souverain, devant le livre ouvert où les temps viendront lire, vibrer ses cordes d'or et ses cordes d'airain. Car, ô maître, en toi seul vit l'honneur de cet âge, où ta voix, dominant le cœur des nations, fraternelle, appela les peuples au partage du fruit fécond et mûr des révolutions. Ô poète clément qui, parmi nous, demeure, toi qu'un rêve d'en haut doit tenter si souvent, va, la gloire, pour toi, n'attends pas que tu meurs, et l'immortalité te saisit tout vivant.